Mi hermano Víctor siempre dijo que el amor era una trampa para débiles. Hasta que lo vi follando con mi novio en la cama que yo había comprado con mis ahorros de mierda. En Gijón. Donde el mar del Cantábrico azota como un puñetazo olvidado. Crecimos jurando lealtad eterna. Pero él me vendió por un polvo rápido y una promesa de normalidad. Y yo, el maricón de la familia, construí un refugio para los como yo. Solo para que él terminara mendigando en su puerta. Roto y solo. Yo era Eduardo. El que siempre cargaba con el peso invisible de ser el diferente. Nací 5 minutos antes que Víctor. En una noche de tormenta en el hospital de Cabueñes. Con el viento aullando como si el mar supiera que uno de nosotros iba a traicionar al otro. Nuestros padres. Pescadores de toda la vida en el puerto de Gijón. Nos criaron en un piso diminuto encima de Villa. Donde el olor a sal y a fritanga de chigre se mezclaba con el humo de los cigarros de papá. Éramos idénticos, pelo negro revuelto. Ojos verdes como el vidrio del mar en calma. Narices aguileñas que mamá decía que heredamos de un abuelo asturiano perdido en la guerra. Pero desde niños. Víctor era el sol y yo la sombra. Él. El que pateaba el balón en la playa de San Lorenzo hasta que el sol se ponía. El que ligaba con las chicas en las fiestas de la Semana Grande. Yo. El que leía libros escondidos bajo las sábanas. Soñando con besos que no se parecían a los de las películas que veíamos en el videoclub de la calle Corrida. Nuestra madre murió cuando teníamos 12 años. Cáncer de pulmón. Rápido y cruel. Como un cáncer que se come el pescado en las redes. Papá se hundió en la botella. Y de repente fuimos nosotros dos contra el mundo. Somos uno solo. Edu. Me decía Víctor mientras compartíamos la cama individual. Sus brazos alrededor de mi cintura para ahuyentar el frío que entraba por las ventanas rotas. ¿En esos momentos? ¿Lo creía? Pero ya entonces notaba la grieta, sus miradas evasivas cuando me pillaba mirando a los chicos en el instituto. Sus bromas que cortaban como navajas. No seas marica. Coño. Reía. Pero sus ojos decían miedo. Miedo a que yo arruinara la fachada perfecta que habíamos construido para sobrevivir en un barrio donde los maricones eran el chiste del bar. A los 18. Nos fuimos a estudiar a Oviedo. Pero Gijón nos llamaba de vuelta como un imán oxidado. Yo saqué la carrera de trabajo social en la Universidad de Oviedo. Obsesionado con ayudar a los que el mundo escupía. Víctor. Ingeniería naval. Porque eso paga bien y te hace hombre. Regresamos al puerto. Él con un curro en los astilleros de Naval Gijón. Yo voluntario en un centro para inmigrantes y sin papeles en el Natahoyo. Allí conocí a los excluidos de verdad, saharauis que huían del desierto. Marroquíes que cruzaban el estrecho en pateras. Y chicos como yo. Gays asturianos que se ahogaban en el armario familiar. Uno de ellos. Un chaval de 19 llamado Pablo. Me besó una noche en la playa de Luarca. Durante un campamento de verano. Fue mi primer amor real. Torpe y salado. Con sus manos temblando sobre mi pecho mientras las olas lamían nuestros pies. Pero duró poco, su familia lo mandó de vuelta a Madrid. Y yo me quedé con el vacío. Víctor. Meanwhile. Se casó con Laura. Una rubia de Luanco que trabajaba en una gestoría. Boda en la iglesia de San Pedro. Con sidra y cachopo para 200 invitados. Yo fui el padrino. Sonriendo como un idiota mientras él me susurraba, gracias por no joderlo todo. Hermano. Pero en el fondo. Sabía que me veía como una bomba de relojería.
Empecé a salir con Raúl. Un profesor de historia de 30 años. Con barba recortada y una risa que hacía que el mundo pareciera menos hostil. Vivíamos en un ático en el barrio de la Providencia. Con vistas al cerro de Santa Catalina. Él me enseñó a cocinar fabada sin quemarla. Y por las noches, enredados en las sábanas, me hacía sentir que no era un error de la naturaleza. Eres mi puerto seguro, Edu. Me decía. Y yo lo creía. Pero la grieta se ensanchaba. En las cenas familiares. Papá, ya viudo y con cirrosis avanzada, me lanzaba pullas: ¿cuándo vas a sentar la cabeza? ¿Hijo? No querrás morir solo como un perro. Víctor reía. Pero sus ojos evitaban los míos. Empecé el proyecto que me definiría, un hogar para excluidos LGBT en un viejo almacén abandonado cerca del muelle de El Musel. Lo llamé Refugio Norte. Financiado con subvenciones de la Junta de Asturias y donaciones de ONGs. Invertí todo, mis ahorros. Noches sin dormir diseñando planos. Llamando a arquitectos amigos. Era mi forma de sanar, un lugar donde los chicos como Pablo pudieran llegar sin miedo. Con camas calientes. Terapia gratuita y un comedor donde la sidra se servía sin juicios. Abrí las puertas en primavera del 2023. Con una inauguración discreta, banderas arcoíris ondeando al viento del Cantábrico. Y Víctor allí. Aplaudiendo con Laura a su lado. Eres un puto héroe, Edu. Me dijo. Abrazándome fuerte. Por un segundo. Volví a ser el niño que compartía cama con su gemelo. Sin embargo, las noches en que Raúl dormía fuera por trabajo, Víctor aparecía en mi ático con una botella de pacharán y excusas tontas: papá está mal. Necesitaba desahogarme. Hablábamos hasta el amanecer. De todo y de nada. Pero notaba cómo sus ojos se demoraban en mí. Como su mano rozaba mi rodilla al pasar la copa. Una vez. Borrachos perdidos. Me confesó: a veces envidio tu libertad. Hermano. Yo estoy atado a esta mierda de vida normal. Lo abracé. Y por un instante, el mundo se inclinó. Pero al día siguiente, todo volvió a la normalidad, él con su mujer. Yo con mi novio. Y el mar rugiendo abajo como un recordatorio de que las tormentas siempre vuelven. El primer residente del refugio fue Miguel. Un chaval de 20 años de Avilés. Expulsado por su padre tras pillarlo con el vecino. Llegó con una mochila raída y ojos hundidos. Y yo le di la llave de su habitación. Aquí no hay juicios. Solo puertas abiertas. Le dije. Poco a poco. El lugar se llenó, un trans de Langreo buscando hormonas. Un inmigrante venezolano con VIH que no podía pagar su alquiler. Yo corría de un lado a otro. Cocinando potajes en la cocina comunitaria. Organizando talleres de autoestima con una psicóloga voluntaria llamada Carmen. Raúl me apoyaba. Pero cada vez más distante, sus viajes a Bilbao por congresos se alargaban. Y sus mensajes se volvían fríos. Estoy cansado. Edu. Necesito espacio. Pensé que era el estrés. No la traición. Una noche de octubre. Con la lluvia azotando los cristales del ático. Volví temprano de una reunión en el ayuntamiento. La puerta estaba entreabierta. Y oí risas ahogadas desde el dormitorio. Empujé. Y allí estaban, Víctor encima de Raúl. Sus cuerpos entrelazados en un ritmo que me heló la sangre. Mi hermano. Mi mitad.
Follando con el hombre que amaba. En la cama que olía a nosotros. Raúl jadeaba su nombre. Y Víctor. Con los ojos cerrados. Gemía como si fuera la liberación de una vida reprimida. Me quedé paralizado. El corazón latiendo como un tambor de sidra en fiesta. ¿Qué coño hacéis? Susurré. Pero mi voz se quebró como una ola en las rocas. Víctor se giró. Su cara pálida bajo la luz de la lámpara. Edu. No es lo que parece. Raúl se cubrió con la sábana. Tartamudeando excusas sobre confusión emocional. Pero yo lo vi claro, no era un error. Era una elección. Mi hermano. El que juró lealtad. Había cruzado la línea por un capricho carnal. Salí corriendo bajo la lluvia. El agua mezclándose con las lágrimas. Hasta el refugio. Me encerré en mi oficina improvisada. Rodeado de expedientes y sueños rotos. Y lloré hasta que el alba tiñó el mar de rosa. Aquella noche. El Cantábrico parecía burlarse de mí, olas que subían y bajaban. Pero siempre volvían a romper. Los días siguientes fueron un borrón de rabia contenida y rutina forzada. No confronté a Víctor directamente, en cambio. Me hundí en el refugio como un náufrago en su bote. Miguel me notaba cambiado. Sus ojos curiosos siguiéndome mientras repartía el desayuno, tortos con cabrales y café solo. ¿Todo bien? ¿Edu? Pareces un fantasma. Le mentí con una sonrisa. Pero por dentro. El veneno se extendía. Cada vez que veía a Raúl, que seguía viniendo al ático como si nada. Con flores y promesas. Sentía náuseas. Fue un error. Amor. Víctor me lo pidió. Estaba perdido. ¿Perdido? Mi hermano. El ingeniero casado. El pilar de la familia. Perdido en mi cama. Lo eché. Pero el daño estaba hecho, el amor se había podrido como pescado olvidado en la red. Víctor me llamó 100 veces. Mensajes que borraba sin leer, hermano. Hablemos. No lo planeé. ¿Planeado o no? Dolía igual. En Gijón. El invierno se instalaba temprano. Con nieblas que envolvían el puerto como un sudario. Papá empeoraba, lo visité en su piso de la calle Santa Lucía. Donde el olor a orina y sidra rancia lo impregnaba todo. Hijo. ¿Dónde está tu hermano? Necesito que venga. Le mentí de nuevo, está ocupado en el trabajo. Pero Víctor sí iba. Por las tardes. Cuando yo no podía. Laura me lo contó sin malicia. En una llamada, tu gemelo es un santo con su padre. ¿Por qué no venís a cenar? Rechacé. Alegando el refugio. La verdad era que no soportaba ver su cara. Esa cara idéntica a la mía. Manchada por la traición. En el centro. La vida seguía su curso áspero pero honesto. Organizamos una charla sobre derechos LGBT con un activista de Madrid. Y el salón se llenó, 20 almas rotas buscando luz. Carmen. La psicóloga. Me arrinconó después, Edu. Estás evitando algo grande. Habla. O te come vivo. Intenté. Pero las palabras se atascaban. En cambio, me volqué en los chicos. Ayudé a un nuevo residente. Un rumano llamado Andrei de 32. Tatuado y con cicatrices de palizas homofóbicas en su pueblo natal.
Me contó su historia mientras fumábamos en el balcón, mirando las grúas del musel recortadas contra el cielo plomizo. En Rumanía, ser gay es como ser un perro callejero, te patean hasta que mueres. Lo abracé. Y por un segundo, sentí que el refugio no era solo un edificio, sino una extensión de mi piel herida. Pero la daga se retorcía. Una tarde, Raúl apareció en el refugio, con el abrigo empapado y ojos rojos. Necesito verte. Edu. Por favor. Lo dejé entrar en mi oficina, el corazón latiendo traidoramente. Se arrodilló, sollozando, te amo. Víctor fue un desliz. Un momento de debilidad. Él me dijo que eras demasiado intenso. Que lo asfixiabas con tu causa. ¿Mi causa? El refugio. Mi salvación. Convertida en excusa. Lo empujé fuera, gritando por primera vez, vete a la mierda. Cabrón. Y dile a mi hermano que su momento me ha destrozado. Aquella noche, bebí solo en el comedor vacío. La botella de orujo quemándome la garganta como el ácido de la traición. Víctor irrumpió al día siguiente. Al mediodía. Cuando el sol luchaba por filtrarse entre las nubes. Entró al refugio como un toro en la plaza, ignorando las miradas de los residentes. Tenemos que hablar. Edu. Ahora. Lo arrastré a la cocina, donde el vapor de la olla de callos empañaba el aire. ¿Qué quieres? ¿Víctor? ¿Que te perdone por follarte a mi novio? ¿Por joderme la vida que tanto me costó? Su cara. Mi cara. Se contorsionó en dolor fingido. No lo planeé. Estábamos bebiendo. Él empezó. Y yo. Joder. Siempre he sentido algo por ti. Pero reprimido. Tú eres gay. Yo no. Pero verte con él me volvió loco de celos. Celos. La palabra colgaba como humo. Celos de mí. O de la libertad que él nunca se atrevió a reclamar. ¿Eres un cobarde? Le escupí. Te casas. Tienes hijos en camino, Laura está de 3 meses. Lo sabías, y vienes a robarme lo único puro que tengo. Se quedó mudo. Y por un instante, vi al niño de 12 años. Acurrucado contra mí en la cama fría. No lo cuentes. Edu. Por papá. Por la familia. Salí, dejando la puerta abierta al viento del norte. Aquel silencio fue el primero de muchos. Empecé a evitarlo, cambié el número. Bloqueé sus llamadas. Y cuando papá preguntaba, mandaba excusas. El refugio crecía, conseguimos fondos para un taller de carpintería, donde Andrei tallaba barcos en miniatura que vendíamos en el mercado del pollo. Los chicos me miraban con gratitud. Y en sus ojos encontraba consuelo. Pero por las noches. Solo en mi piso vacío, Raúl se había ido con sus cosas. El eco de sus gemidos me perseguía. Me masturbaba pensando en venganza. En exponerlos. Pero el orgullo asturiano me frenaba, la familia es sagrada. Repetía la voz de mamá en mi cabeza. Navidad llegó como un mazazo. Papá insistió en una cena familiar en su piso. Con el árbol de plástico torcido y luces parpadeantes. Fui. Por él. Con una botella de vino bajo el brazo.
Víctor y Laura estaban allí. Ella radiante con su barriga incipiente. Él con ojeras que delataban insomnio. Nos sentamos alrededor de la mesa coja, comiendo tarta de nueces y bebiendo sidra. Papá, con voz ronca, levantó la copa, por mis chicos. Los mejores gemelos de Gijón. Víctor me miró, suplicante. Y por un segundo, alcé la mía. Pero cuando Laura fue al baño, él susurró, perdóname. Edu. ¿Te necesito? Lo ignoré, clavando el tenedor en el plato. Aquella noche, bajo la lluvia que goteaba del tejado, salí tambaleándome. El corazón pesado como una red llena de piedras. El año nuevo trajo nieve, rara en Gijón, cubriendo las calles de blanco sucio. En el refugio, organizamos una fiesta, música de gaitas electrónicas, fabada en olla grande, y un karaoke donde Miguel cantó La Marinerita con voz quebrada. Reí por primera vez en meses, abrazando a Andrei mientras bailábamos. Pero el teléfono vibró, un mensaje de un número desconocido. Era Raúl. Víctor me dejó. Dice que fue un error. Que te ama a ti de verdad. ¿Vuelve conmigo? Lo borré. Pero las palabras se clavaron. ¿Amor? ¿O solo culpa? La densa niebla del invierno se instaló en mi alma. Seguía dirigiendo el refugio. Pero las reuniones con donantes se volvían mecánicas. Mis sonrisas falsas como las luces de Navidad. Carmen me presionó en terapia, estás doliendo en silencio. Edu. Eso te va a matar. Sabía que tenía razón. Pero el orgullo, ese maldito orgullo asturiano, terco como la sidra, me mantenía callado. Víctor empezó a rondar el refugio, trayendo donaciones anónimas, cajas de comida del supermercado, mantas de su casa. Los chicos las aceptaban, pero yo las devolvía por correo, sin nota. Una vez, lo pillé hablando con Miguel en el jardín, riendo como en los viejos tiempos. ¿Qué coño haces aquí? Le espeté. Solo ayudo. Hermano. Hermano. La palabra quemaba. Papá tuvo su primer infarto en febrero. Un lunes gris. Lo llevaron al hospital de Cabueñes. Y allí, en la sala de espera con olor a desinfectante, Víctor y yo nos encontramos. Él, con el traje arrugado del trabajo. Yo con el delantal manchado del refugio. Nos abrazamos por instinto. Cuerpos idénticos temblando. No mueras sin nosotros. ¿Viejo? Murmuró él. Pero cuando papá estabilizó, la grieta volvió. Hablemos de verdad, insistió Víctor en el pasillo. Te quiero, Edu. Siempre lo he hecho. De formas que no entiendo. Lo miré, viéndolo por primera vez como un extraño, un hombre casado. Padre pronto. Robando pedazos de mi vida. Vete a la mierda, dije. Y salí al parking, donde la nieve caía como cenizas. La primavera trajo brotes verdes al acantilado de Cerro de Santa Catalina. Pero en mí, solo espinas. El refugio florecía, ahora éramos 30 residentes. Con un programa de inserción laboral que colocaba a chicos en bares del puerto o astilleros. Andrei dirigía el taller de carpintería, tallando no solo barcos,
sino joyas con iniciales entrelazadas que vendíamos online. Miguel estudiaba enfermería a distancia. Y en las noches de cine, proyectábamos películas como Brokeback Mountain en el salón. Sus risas llenaban el vacío que Raúl dejó. Yo, sin embargo, me erosionaba. Dormía mal. Con sueños donde Víctor y yo éramos uno solo. Fusionados en un cuerpo que se rompía al despertar. Carmen me diagnosticó depresión leve, estás sacrificándote por un fantasma. Edu. El perdón no es debilidad. Pero el rencor es veneno. Víctor no cejaba. Empezó a escribir cartas. Dejándolas en el buzón del refugio, páginas garabateadas con su letra idéntica a la mía. Confesando todo. Desde niños. Te admiraba y te odiaba. Tú eras valiente. Saliendo del armario a los 16. Mientras yo me escondía detrás de faldas. Cuando vi a Raúl. Fue como verte a ti en sus brazos. Y quise serlo yo. Las leía en secreto. ¿En el baño? Lágrimas mezclándose con el sudor. Una parte de mí quería creerlo. Abrazarlo como en la infancia. Pero la otra. La que sangraba. Lo veía como depredador, un hetero privilegiado probando el fruto prohibido y huyendo. Laura dio a luz en abril. Un niño al que llamaron Mateo. Víctor me mandó fotos, él sosteniendo al bebé envuelto en azul. Ojos exhaustos pero felices. Sé padre. Edu. Ven a verlo. No fui. En cambio, me volqué en un nuevo proyecto, un grupo de apoyo para familias homofóbicas. ¿Irónico? ¿No? Invité a padres asturianos a charlas en el ayuntamiento, donde contaba mi historia sin detalles. Solo el dolor universal. Uno de ellos. Un minero jubilado de Mieres. Lloró al final, pensé que mi hijo era una vergüenza. Pero ahora lo veo, el vergüenza soy yo. Esos momentos me recordaban por qué lo hacía, no por venganza, sino por redención colectiva. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso del norte. Conspiraba. Papá recayó en mayo. Neumonía agravada por el alcohol. Lo ingresaron de nuevo. Y esta vez. El médico fue claro, días. Quizás semanas. Víctor me llamó histérico, ven. Por Dios. Él pregunta por ti. Fui. Al hospital de Jove esta vez. Con el mar visible desde la ventana. Papá yacía tubado. Piel amarilla como el queso Cabrales viejo. Mis chicos. Murmuró al vernos. Nos cogimos las manos. Víctor a la derecha. Yo a la izquierda. Un triángulo roto. Perdóname por no ser el padre que merecíais. Dijo. Y cerró los ojos. Murió esa noche. Con la marea baja lamiendo la playa invisible. El funeral fue en San Pedro. Bajo un sol traidor que quemaba. Familiares lejanos. Vecinos del puerto. Y nosotros dos solos en el banco delantero. Víctor sollozaba abiertamente. Yo contenía las lágrimas como un dique. Después. En el cementerio de Ceares. Bajo robles centenarios. Él me abrazó, somos todo lo que queda. Edu. Lo aparté suavemente, no. Víctor. Tú tienes a Laura y Mateo. Yo tengo el refugio. Aquella noche. En el piso de mis padres, ahora huérfano.
Nos emborrachamos con el orujo de papá. Hablamos de infancia, las peleas en la playa. Las promesas bajo las estrellas. Pero cuando rozó mi mano, salté como escaldado. No más. Hermano. No puedes tenerlo todo. Los meses de duelo se fundieron en rutina gris. Vendimos el piso. Dividiendo el dinero, él para la hipoteca. Yo para expandir el refugio con un huerto urbano en el tejado. Donde plantamos patatas y berzas que los chicos cosechaban con orgullo. Raúl reapareció una vez. En junio. Durante las fiestas de San Juan. Me encontró en la hoguera de la playa. Donde quemábamos efigies de miedos pasados. He cambiado. Edu. Terapia. Todo. Lo miré. Viendo solo el fantasma de la traición. Ve. Encuentra a alguien que no te conozca roto. ¿Se fue? Y por primera vez. Sentí alivio. Víctor. Meanwhile. Se hundía. Laura me contó por teléfono. Voz temblorosa, está distante. Edu. Bebe mucho. Discute por tonterías. Dice que extraña a su hermano. No respondí. En el refugio. Un escándalo sacudió, un residente. Un chico de Oviedo llamado Sergio. Fue agredido por neonazis en la noche gay del Candem. Lo trajimos herido. Costillas rotas y labio partido. Cuidé de él. Cambiando vendajes mientras maldecía al mundo. ¿Por qué? ¿Edu? ¿Por qué nos odian tanto? No tenía respuesta. Solo rabia que canalizaba en una manifestación, 100 personas marchando por el paseo de Rubín. Con pancartas que gritaban Gijón sin armarios. El verano de 2024 fue caluroso. Atípico. Con turistas llenando los chigres de la Plaza Mayor. Víctor perdió su trabajo en los astilleros, recortes. Dijeron. Empezó a frecuentar bares de mala muerte en La Losa. Volviendo a casa con moretones de peleas absurdas. Laura lo echó temporalmente. Con Mateo llorando en brazos. Es como si hubiera perdido el alma. Me confesó ella en un café en el lavadero. Por primera vez. Sentí lástima. Pero la lástima es traidora, abre grietas. Una noche de agosto. Bajo un cielo estrellado que recordaba nuestras promesas infantiles. Víctor apareció en el refugio. Desaliñado. Barba de 3 días. Ojos inyectados en sangre. Necesito un sitio. Edu. Solo unas noches. Laura me ha dejado. Y no tengo a dónde ir. Los residentes lo miraron curiosos, él. El donante anónimo. Ahora mendigo. Dudé. El corazón dividido como el mar en tormenta. Una semana. Y no me toques. Asintió. Roto. Y le di una litera en el dormitorio común. Aquella noche. Oí sus sollozos a través de la pared delgada. Eco de los míos meses atrás. El refugio. Mi fortaleza. Ahora albergaba al traidor. Y en ese acto de misericordia. La Vica CHAM alcanzó su punto de ebullición. La llegada de Víctor al refugio fue como soltar una granada en un estanque, ondas que removían el lodo asentado. Los chicos lo aceptaron con recelo, Miguel. El más directo. Me corneró en la cocina, ¿ese es tu hermano? ¿El que te jodió con tu ex?
¿Por qué coño lo dejas entrar? Le expliqué. Voz baja sobre el borboteo de la olla de pote asturiano, porque el odio nos hace como ellos. Miguel. Excluidos todos. Pero por dentro. Bullía. Cada mañana. Lo veía en el comedor. Sirviéndose café con manos temblorosas. Intercambiando miradas con Andrei que decían yo también caí. Víctor intentaba ayudar, fregaba platos. Ayudaba en el huerto arrancando malas hierbas con furia contenida. Pero sus ojos me seguían. Suplicantes. Como un perro apaleado. Laura vino una semana después. Con Mateo en un carrito. El pelo recogido en una coleta deshecha. La recibí en mi oficina. Paredes cubiertas de dibujos de residentes, arcoíris torcidos. Barcos soñados. No lo soporto más. Edu. Dijo. Voz quebrada. Bebe. Grita. Y anoche me confesó todo, lo de Raúl. Lo de ti. Dice que siempre te ha querido de forma equivocada. El aire se espesó. Como la niebla del puerto. ¿Y tú qué? ¿Laura? ¿Lo perdonas? Ella lloró. Limpiándose con un pañuelo, tengo un hijo. ¿Qué alternativa hay en Gijón? Donde todos hablan. La abracé. Oliendo a su perfume de vainilla. Y por un segundo. Envidié su normalidad rota. Víctor se enteró de la visita y explotó en el jardín. Bajo el sol que doraba las berzas. No tenías derecho a contarle nada. Lo arrastré al almacén vacío. Donde guardábamos herramientas oxidadas. Tú no decides. Joder. Tú lo rompiste todo. Nos gritamos. Caras a centímetros. Respiraciones agitadas. Te odio por hacerme sentir esto. Escupió él. ¿Esto qué? ¿Deseo? Culpa. Su puño se cerró. Pero no golpeó, en cambio. Se derrumbó contra las estanterías. Sollozando, siempre fuiste el fuerte. Yo. La copia defectuosa. Lo dejé allí. El eco de sus palabras clavándose como anzuelos. El turning point llegó en septiembre. Con el equinoccio que trae vientos furiosos al Cantábrico. Papá dejó una herencia inesperada, no solo el dinero del piso, sino una caja de cartas de mamá. Escondida en el desván. Las encontré un sábado. Mientras Víctor dormía la mona en su litera. Eran para nosotros. Escritas en sus últimos meses, confesiones de una mujer que sospechaba mi secreto. Y temía el de Víctor. Mis gemelos. No os ocultéis. El amor no divide. Une. Una carta dirigida a él, Víctor. Sé que miras a tu hermano como yo miro al mar, con hambre y miedo. Sé valiente. Hijo. El mundo se detuvo. Mamá lo sabía. Todo. Corrí al refugio. Carta en mano. Y lo desperté de un empujón. Lee esto. Lee lo que mamá vio en ti. Sus ojos, idénticos a los míos, se llenaron de pánico al leer. No. No puede ser. Pero lo era. ¿El secreto? Reprimido desde la infancia. Expuesto en tinta desvaída. Se levantó tambaleante. Y en un arrebato.
Me besó, no como hermano, sino como amante perdido. Sus labios salados, urgentes, despertaron algo oscuro en mí. Lo empujé. Pero tarde, el deseo mutuo. Ese tabú gemelar. Había estallado. ¡Fuera! Grité. Pero él ya corría. Desnudo emocionalmente. Hacia la puerta. Aquella noche. El refugio se convirtió en caos. Los chicos oyeron los gritos, Andrei me calmó con un abrazo. Miguel trajo sidra. Pero yo estaba roto, el hombre que construye un hogar para excluidos. Ahora excluía a su propia sangre. Llamé a Carmen de madrugada. Voz ahogada, todo se ha jodido. Mi hermano. Es como yo. Y lo odio por ello. Ella escuchó. Paciente, el odio es el otro lado del amor. Edu. Decide cuál eliges. Víctor desapareció 2 días, no en casa de Laura. No en bares. Lo busqué en el puerto. Entre redes tendidas y gaviotas gritonas. Gritando su nombre al viento. Lo encontré en la playa de San Lorenzo. Sentado en la arena. Mirando el horizonte como un náufrago. Quería ahogarme. Confesó. Voz ronca. Pero recordé a mamá. ¿Y a ti? Nos sentamos. Hombros tocándose. El mar lamiendo nuestras botas. Hablamos por primera vez sin barreras, su matrimonio como cárcel. Su aventura con Raúl como grito ahogado. Su envidia por mi coraje. ¿Construiste esto?, dijo, señalando el refugio invisible desde allí. Y yo lo destruí porque no podía construir nada propio. Lo traje de vuelta. Pero el beso colgaba entre nosotros como una espada. En el refugio. Los rumores corrían, ¿es gay tu hermano? Lo ignoré. Enfocándome en lo práctico, terapia para él con Carmen. Trabajos temporales en el taller. Laura lo aceptó de vuelta. Por Mateo. Pero con condiciones, terapia de pareja. O me voy a mi pueblo. Víctor asentía. Pero sus ojos me buscaban en las sombras. El otoño profundizó las grietas. Un escándalo en el ayuntamiento, recortes a subvenciones sociales. Amenazando el refugio. Organicé protestas. Marchas por el Molinón con cánticos que resonaban en las gradas vacías. Víctor se unió. Por primera vez. Portando una pancarta, Hogares para Todos. La foto salió en La Nueva España, Gemelos Unidos. Sonrisas forzadas. Pero en casa. La tensión crecía. Una noche. Después de una asamblea. Me siguió a mi habitación temporal en el centro. Edu. No aguanto más. Sus manos en mi cintura. Y esta vez. No lo empujé. Nos besamos de nuevo. Furiosos. Cuerpos idénticos chocando en un torbellino de rabia y necesidad. Fue sexo crudo. Sin palabras, uñas clavadas. Gemidos ahogados en almohadas. Al amanecer. Yacíamos exhaustos. El pecado consumado. Me odio, murmuró él. Yo también, respondí. Pero el daño estaba hecho, el incesto emocional. Físico. Nos había atado en una red más apretada que la sangre. El refugio. Mi santuario. Ahora manchado por nuestro secreto.
Y en ese valle de lágrimas. Toqué fondo, un hombre que salvaba a otros. Pero incapaz de salvarse a sí mismo. El clímax no fue un trueno, sino un goteo constante que rompe la roca. Después de esa noche, Víctor y yo nos convertimos en fantasmas el uno del otro, miradas robadas en el comedor. Toques accidentales que quemaban. Él volvía con Laura. Fingiendo normalidad, cenas familiares. Paseos con Mateo por el parque de Isabel la Católica. Pero yo veía las grietas, sus mensajes a medianoche. Te echo de menos. Borrados al amanecer. En el refugio. Mi liderazgo flaqueaba, Carmen notaba mi distracción. Los chicos susurraban sobre el hermano raro. Decidí, tenía que cortar el nudo. O nos ahogaría a ambos. Lo confronté en noviembre. Bajo la lluvia que azotaba el muelle del Musel. Donde los barcos crujían como huesos viejos. Esto se acaba. Víctor. No podemos ser amantes. Ni hermanos. Ni nada. Su cara. Pálida bajo el farol Soden. Se quebró, ¿qué? ¿Después de todo? Le tiré la verdad como un anzuelo, tú empezaste con Raúl para joderme. ¿Ahora? Esto es solo culpa disfrazada de deseo. Vete. Reconstruye tu vida. Yo haré lo mismo. Gritó. Voz perdida en el viento, tú me hiciste así. Tú y tu puta libertad. Lo abofeteé. La palma doliendo más que su mejilla. No. Tú te hiciste así. Escondiéndote. Márchate del refugio mañana. Regresó esa noche. Empaquetó su bolsa en silencio. Los residentes fingiendo dormir. Al amanecer. Lo vi irse por la ventana, espalda encorvada. Arrastrando los pies por el empedrado mojado hacia la parada del bus. No lloré, en cambio. Convoqué una asamblea. El refugio es para los que eligen sanar. No para los que huyen. Dije. Voz firme por primera vez en meses. Los chicos aplaudieron. Y en ese eco, encontré mi voz. Pero el precio vino rápido. Laura me llamó días después. Histérica, Víctor se ha ido. Dejó una nota, no soy el hombre que querías. Busca a alguien entero. ¿Qué le has hecho? Edu. Negó saberlo. Pero el pánico la traicionaba. Mateo. El inocente. Pagaba, noches sin padre. Un hogar fracturado. Víctor reapareció una semana en un motel cutre de la calzada. Trabajando de jornal en un taller mecánico. Me escribió, tienes razón. ¿Me merezco esto? No respondí, en cambio. Me sumergí en el centro. Expandimos el huerto. Contraté a un nutricionista para menús asturianos saludables, cachopo vegetariano. Innovador. Y organicé un festival LGBT en la Plaza del Marqués, música de Nacho Vegas. Puestos de artesanía. Y charlas que llenaron el aire de esperanza salada. Raúl volvió. Esta vez como voluntario. Redimido por su propia terapia. Quiero ayudar. No por ti. Sino por mí. Lo acepté. Profesional. Y poco a poco. Su presencia dejó de doler. Empezamos a hablar, no de amor. Sino de perdón. Víctor me usó para llegar a ti. Confesó. Y yo lo dejé. Cobarde.
Asentí. Y en esa confesión mutua sanamos un pedazo. Víctor tocó fondo en diciembre. Lo pillaron en una redada, borracho. Peleando en un bar de travestis en el Natahoyo. Lo llevaron a comisaría. Y Laura, desesperada, me llamó, por Mateo. Edu. Sácalo. Fui. Bajo la nieve ligera que cubría Gijón como un velo nupcial irónico. En la celda. Lo vi, barba descuidada. Ojos hundidos. El gemelo roto. Me lo merezco, murmuró al salir. Lo llevé al refugio por última vez. Pero no como residente, sino como visitante. No vuelvas a caer, le dije, entregándole una tarjeta de Alcohólicos Anónimos. Y dile a Laura que lo sientas de verdad. Él asintió. Lágrimas congeladas en las mejillas. Te salvé una vez. Construyendo esto. Dije, señalando las luces navideñas en el salón. Ahora sálvate tú. Se fue caminando hacia la noche. Silueta idéntica difuminándose en la bruma. Aquel acto, dejarlo ir sin cadenas, fue mi clímax, no un grito, sino un susurro de liberación. El refugio vibró esa Nochebuena, cena con fabada. Villancicos gaiteros. Y Mateo gateando entre piernas ajenas. Riendo. Yo. Por primera vez. Sentí paz, no completa, pero real. Como el mar en calma después de la tormenta. El año nuevo de 2025 amaneció con sol. Un milagro en el norte. El refugio sobrevivió los recortes gracias a una campaña viral, fotos de nuestros barcos tallados en redes. Donaciones de asturianos en la diáspora. Expandimos a un piso franco en Oviedo. Y yo viajé allí semanalmente. Tren traqueteando por las cuencas mineras. Reflexionando. Víctor se estabilizó, volvió con Laura. Terapia de pareja. Y un curro nuevo en un astillero de Avilés. Mateo empezó a balbucear tío Edu en videollamadas. Sus manitas gordas saludando la pantalla. No éramos cercanos, las grietas no cierran del todo. Pero enviábamos postales, él con fotos de familia. Yo con avances del centro. Orgulloso de ti. Escribió una vez. Quemé la nota. Pero guardé el sentimiento. Sané a mi ritmo. Salí con un chico del festival. Un diseñador gráfico de Llanes llamado Iker. Con pecas y risa contagiosa. No fue amor a primera vista. Sino lento. Como la sidra fermentando, cenas en chigres de la calle Ezcurdia. Paseos por el jardín botánico donde follamos contra un roble centenario. Susurros de futuro sin promesas. Raúl se fue a Madrid. Con un nuevo novio, nos despedimos con un abrazo en la estación del AVE. Cuídate. Salvador. Sonreí, tú también. Depredador redimido. El refugio se convirtió en faro, un reportaje en TVE nos catapultó. Con mi historia limpia de detalles familiares inspirando a cientos. Recibí cartas, un chaval de Gijón saliendo del armario gracias a nosotros. Una madre pidiendo perdón. Carmen me graduó de terapia, has pagado el precio. Edu. Ahora. Vive. Y lo hice. En primavera. Organicé una plantación en el acantilado, olivos retorcidos por el viento. Símbolo de raíces profundas. Víctor pagó su parte, no con grandeza, sino con hondonadas. Laura lo dejó al final.
Mudándose al banco con Mateo, él se quedó en un piso compartido. Trabajando turnos dobles. Bebiendo menos pero solo. Nos vimos en el cumpleaños de Mateo. En un parque de Somio, él. Más delgado. Ojeras permanentes, yo. Con Iker a mi lado. Manos entrelazadas. ¿Eres feliz?, dijo. Voz neutra. ¿Lo intento? El niño corrió hacia mí. Y en ese abrazo pegajoso vi el perdón no dicho. Un año después. En el puerto de El Musel. Donde todo empezó. Caminé solo al atardecer. El sol teñía el mar de oro. Gaviotas chillando como ecos de risas pasadas. Pensé en mamá. En papá. En el gemelo que construí y el que se rompió. No hay finales limpios en Gijón, solo olas que van y vienen. Dejando conchas rotas en la arena. Yo. El gay que erigió un hogar para los excluidos. Me di cuenta, Víctor siempre lo fue. Uno más en la multitud de los heridos. Y en esa verdad. No hay triunfo. Solo la quietud de quien sobrevive. Salvador o condenado. El mar no juzga, solo arrastra.